Tervitus, olen Raido Huust ja selles videos jätkame InfraWorks tarkvaras ruumilise planeeringu koostamisega. Hetkeseisul oleme siis InfraWorks mudeli loonud lähtuvalt Autodeski tarkvara poolt pakutavatest avatud andmebaasi linkidest ja sealt saadud infost. Lisaks oleme siin välja vahetanud ka aerofoto, võtnud selle Maa-ameti VMS-teenusest. Nüüd järgmine samm ilmselt oleks korrigeerida maapinna mudelit. Nagu me ka eelnevates videotes oleme juba märkinud, siis maapinna mudel lähteandmetest võib olla üsna ebatäpne ja seda ka eskiisi loomise tähenduses. Seetõttu peame leidma võimalusi, kuidas seda täpsustada, et selleb ka täpsemaid kavandeid teha. Alati see muidugi nii oluline ei ole, et sõltub sellest lähteülesandest, ja sõltub ka võibolla piirkonnast, kõrguslikest erinevustest, kas on tegemist siis üsna lauge maa-alaga, mille tõttu referentsi mõttes me justkui võiksime rääkida samaväärsest kavandite võrdlemisest. Kuid praegusel juhul me vaatame, kuidas saame kasutada või kaasata Maa-ameti kõrgusandmeid, et see läbi luua siia InfraWorks tarkvarasse täpsem maapinna mudel. No võibolla referentsina jällegi tasub märkida, et kuna me oleme siin üsna Nõmme piiril, siis ka siit on näha tegelikult, et sellest vaikimisi andmebaasist on üsna hästi suudetud kujutada seda, no ütleme siis Nõmme seljakud. Kui meil on aga olemas detailsem info, seda siis antud juhul Maa-ameti aeroskaneerimiste läbi, siis on seda hea mugav ka siin InfraWorks tarkvaras kasutada. Selleks me peame siis esmalt Maa-ameti lehelt alla laadima vastava info ja sobivalt seda konverteerima, filtreerima ning siis tooma siia InfraWorks tarkvarasse see sisse. No tegelikult Maa-amet annab seda infot välja erineval kujul. Kui ma lähen Maa-ameti veebilehele ja vastav link on siis ka toodud, otsil tuleb Maa-ameti veebilehel ruumi andmed, kõrgusandmed ja seejärel laadi kõrgusandmed alla. Et neid andmeid on võimalik alla laadida nii kõrguspunktidena, kui ka siis juba kõrgusmudelitena. Arvestada tuleb, et ühed on siis suurema resolutsiooniga, teine väiksema resolutsiooniga. Ja sõltuvalt jällegi nüüd sellest täpsusvajadusest me valime ühe või teise. Mõnel juhul sõltub ka see sellest, et kui palju me võibolla viitsime vaeva näha või siis millised tarkvarad meil on olemas selleks, et andmeid sobivalt konverteerida. Selles videos me vaatame lähemalt, kuidas läbi kõrguspunktide luua InfraWorks tarkvaras maapinna mudel. Neid andmeid saab alla laadida lähtuvalt kaardiruudust. Ehk siis terve Eesti on jagatud ruutudeks. Igat ruutu iseloomustab mingi kaardilehe number. Et seda paremini mõista, on siin olemas ka abimaterjal kaardiruudustikud alla laadimiseks. Kui ma sellel klikin, siis ma näen, et see info on alla laaditav mitmes erinevas formaadis. Näiteks MicroStation, näiteks Esri või Map info formaadis. Ja ma panen ka tähele, et see info on siis saadaval lähtuvalt ka sellest ruudustiku skaalast, näiteks 1-10,000, 1-2,000. Nüüd näitefailide kataloogist leiabki selle faili, mis puudutab 1-2,000. Ja miks ma soovitan just näitefailide kataloogist faili kasutada, on asjaolu, et see on konverteeritud tarkvara formaati, mida me selle kursuse vältel nagu nii ka kasutame. Täpsemalt siis DVG formaati. Seega, selle asemel, et ma siit selle faili uuesti alla laadin, on näitefailide kataloogis olemas üks DVG fail. Ja ma avan selle DVG faili nüüd Autodesk Civil 3D tarkvaraga. Aga ma avan selle faili ainult selleks, et põgusalt näidata selle faili olemust, kus tulevad need kaardinumbrid. Selles videos me väga palju veel ei keskendu Autodesk Civil 3D tarkvarasse kui näiteks põhiprojekti või tööprojekti loomise tarkvarasse. See tuleb hiljem. Küll aga ettevalmistavas etapis on seda tarkvara hea kasutada, kas või varasemates videotes märgitud, et kui ma soovin InfraWorksis luua mudelit lähtuvalt mingist kindlast ruudust või alast, mida iseloomustab mingisugune polujoon, ristkülik, siis seda on ka lihtne defineerida näiteks Civil 3D tarkvaras, eksportida see sobivasse formaati ja seejärel InfraWorks tarkvaras kasutada. Aga üks asi korraga. Kõigepealt siis madal lend DVG. Võtan selle faili korra lahti. Kui Autodesk Civil 3D on käivitanud, siis avan eelnevalt märgitud faili. Mul võib olla ka siin mõni tühi fail juba ees lahti,
näiteks kuvatav pilt võib olla kasutajaliides selline, aga mõlemal juhul ma klikin kas siis selle C tähe peal, võtan siit open või võtan siit ülalt vasakult, riba pealt, open, avan selle eelnevalt märgitud faili, maa-amet, madal-lend, open. See on siis konverteeritud DVG formaati, muidugi mõista ma võiks avada ka faili MicroStationis ja saada sealt ka see info kätte. Ja kui ma nüüd siin seda joonist suurendan, vähendan jällegi rulliga või siis kasutan hiire keskmist nuppu, hoian seda all ja saan lihtsalt nihutada enda joonist vasakule paremale üles alla, siis ma peaksin nägema siin Eesti kaarti. Ja kogu see Eesti kaart on meil jagatud ruudustikeks. Et kui ma suurendan enam vähem siin ehitada tee alasse, siis ma näen, et seda kirjeldavad mitu erinevat ruutu. Kui ma nüüd klikin ühel ruutudest, siis ma näen properties ja paleti vahendusel selle konkreetse ruudu numbrit, number või NR. Nii et selle numbri ma peaksin nüüd Maa-ameti veebilehel vastavasse kasti panema, et seda konkreetselt ala saada punktipilvena alla laadida. Juhul, kui mu projekti ala on siis suurem, kaasab mitut erinevat ruudukest, siis sisuliselt ma pean valima jälle järgmise ruudu ja vaatama ka selle numbrit. Ja niivisi need ühe kaupa alla laadima. Nüüd minu näites on neid ruudukesi kokku 12 tükki. Selles videos ma näitan mõistagi, kuidas siis ühe ruudu info alla laadida ja seda siis vastavalt ka konverteerida. Aga samas toon ka näiteid selle kohta, et juhul kui sa laadid alla mitu erinevat ruutu, et kuidas siis nagu nendele andmetele otsa vaadata või kuidas neid kombineerida. Et anda parem ettekujutus sellest, millisest alast ma täpselt räägin, mis siis kattub antud juhul täpselt selle InfraWorksi mudeli ristkülikuga, on mul võibolla hea lihtne siia teha üks lisaristkülik. Ja mis moodi see ristkülik ikka siin siis olla saab, kui lähtuvalt nendest samadest nurgapunktidest, millest ma ka eelnevalt juttu tegin. Seega mul Excelis on olemused nurgapunktid. AutoCADis saan kasutada käsurida. Jällegi see hetkel ei ole niivõrd oluline, et sa pead täpselt seda protseduuri jälgima, et sa võid selle ristkülikku ise ka sinna joonistada lihtsalt hiirega. Aga käsurea kaudu on see iseloomustav järgmiselt. On üks käsk, rek, lühendatud rectangle, ja seejärel antakse selle ristkülikule jällegi nurgapunktid. Kas see nüüd on ühtpidi diagonaal või teistpidi diagonaal, see ei ole AutoCADis joonestamisel enam nii oluline. Ja ma võtangi siit need punktid ja panen need komaga eraldatult, kindlasti siis komaga. Järgida tuleb siin seda, et sõltuvalt nüüd, millist regionaalset settingut sa siin Windowsis kasutad, AutoCADis siis punkt on ikkagi koma eraldus ja koma eraldab kahte erinevat sätet, väärtus, parameetrit. Panen Enter, ehk siis üks nurgapunkt ja teine nurgapunkt on siis vastavalt nüüd nendele väärtustele siin koma vahele. Täpselt sama ma võiksin teha ka, kui ma olen Civil 3D's. Et näiteks, kui ma võtan siin Civil 3D vastava joonise lahti, siis see käsurida istub meil siin all osas, command. Võiksin panna siia R, E ja C kui rectangle, panna seejärel Enter. Ja minu käest küsitakse ühte nurgapunktidest. Ja nüüd peaksin siia siis trükkima need X ja Y. Aga no, selge on see, et seda on tüütu niivisi trükkida, pigem on lihtsam, kui ma võtan selle siit copy-pastiga, Ctrl-C ja panen selle Ctrl-V, panen Enter, üks nurgapunkt on sellega olemas ja seejärel ka teine nurgapunkt on see siis siin, jällegi siia tarkvarasse, Ctrl-V ja panen Enter. Sellega on mul ristkülik loodud ja see ristkülik kaasab mul hetkel siis 12 ruutu. Ja need 12 ruutu ma peaksin siit välja võtma. Ja välja võtmise all ma mõtlen siis enne kõike just neid kaardinumbreid. Üks klik objektil näen kaardinumbrit. Ja täpselt sama oleks siis, kui ma oleksin mis tahes piirkonnas. Piisab, kui ma võtan ja klikin lihtsalt ühel ristkülikul, vaatan numbrit, kopeerin selle ja seejärel lähen juba Maa-ameti veebilehele. Ma võin anda sellele siin ajutiselt näiteks punase värvi tooni, et paistab natukene paremini silma. Kui ma olen valinud ühe ruudu, olgu võibolla selleks ruuduks siin ehitatee juures olev ala ja näen siit seda numbrit, kopeerin selle, parem klõps ja copy ja nüüd juba lähen Maa-ameti veebilehele tagasi. Siin olles lähen uuesti ruumi andmed, kõrgusandmed
laadi alla kõrgusandmed, seejärel aero laserskaneerimise kõrguspunktid, klikin vastavale kastile, üleval näen, et tekib üks tühi kast, panen siia Ctrl-V, et see number lisada, ütlen otsi. Ja nüüd ma näen, et ma saan alla laadida vastavad andmed ja seda siis lats formaadis. Mind hetkel huvitab madal lend, aga sõltuvalt jällegi nüüd piirkonnast võib olla ainult saadaval tavalend. Madal lend tehakse üldjuhul siis tiheasustuspiirkondades, milleks on linnad. See võib ajapikkuga muutuda, aga hetkel siis enamjaolt madal lennu info on saadaval linnade kohal. Ja kui minu projekt asub siis näiteks hajaasustuspiirkonnas, siis ma pean leppima tava lennu infoga. Hetkel on selleks veel kord siis vastava aastanumbriga madal lend. Üldjuhul huvitab mind siis viimane ülelend, mis selles piirkonnas on tehtud. Teen vasaku kliki ja seejärel laadin selle alla. Valin välja kataloogi, kuhu ma soovin selle faili alla laadida ja ütlen seejärel save. Toimub alla laadimine, mis võib võtta veidi aega, sõltuvalt faili suurusest. Hetkel on see siis siin circa 250 megabaiti ja seda ühe kaardi ruudu kohta. Samal ajal ma võin jätkata ka ülejäänud kaardilehe numbrite otsingut, jällegi liikudes vastavale käedijoonisele, võtta näiteks selle kõrval olev ruudustik, sellepärast, et minu projekt kaasab ka seda ala. Vaatan selle numbri, kopeerin, parem klõps ja copy, lähen Maa-ameti veebiteenusesse, panen nüüd siia uue numbri, ütlen otsi ja seejärel näen, et ka selle kohta on madal lend olemas. Nii et sarnaselt ma peaksin alla laadima antud näites kõik need 12 ruutu, aga sõltuvalt siis lähtu ülesandest võib meie projekt olla näiteks ühe ruudu põhine, aga kui see projekt ise näiteks asub selliselt, oletame, et tegemist on võib-olla sõidutee rekonstrueerimisega ja mingi jupiga sellest, ja kui see sõidutee rekonstrueerimine läbib näiteks osaliselt ühte, teist ja kolmandat kaardiruutu, siis mõistagi tuleb võtta need mõlemad. Nii et lihtsam on vaadata kas või selle plaani järgi, millega siis enda lähteandmete mudel piiritleda juba InfraWorks mudeli loomises.